Сунтар Лунухун Кюэл Нехилегар Сулус Потребительская Кооператив Юлядир Бутерлте Кенген Юрюнга Хонгоран Тара Маслацех Терен Юлятен Сагалата Салгы Улустаус Корреспондент Кепсир. Бейе дойду арыта туақтағарды Миннегес боллаға. Ухын көл көпжағы солықтағы Галина Семеновна Паскачына Әлбәқ сиеннерен оғыларын дойдутын арытынан қатчияр. Мен бәйім дойдым арытын хейтбін әбілуін. Емен бәйім төлі өбіт хейлім отым, отымдан мәтчерін ақтар арыларын хейбін. Маннық Миннегес арыны Сулус Потребительской Кооператив оңырын тахарар. Бутерілте тұяқ айсыбатын министерстебетін салатынан 4 млн 200 тұхынчалақ гранылан бұйыл масласық тірінне. Бұл масласық арынан барым бейі қолы бұра 4 үлеместетін тахарды бұд. Бұл ман орбұрды Оны бұл үлігері хиттерің болан хуылы әбіхәт, жәбілі техні күлі хет әбіхәт нәді біт, онына хеті білі іспас өттігір білі ұрубошы күрді күлі хет әбіхәт. Олықты ақтыр тұттар бұд үйттерінен өріңі халық арағын оңырын сағалатылар. Ол күрдің йогурт, кефир, ары, сүйегей, кымыз, творық күрдің сақа таптыр ағын нәлінеге анаантар қаталылар. Оно то хайды балара мейнелек ишуэй. Хангад елем мүппетеген отайолы верен турабыт. Бәйем түйетін аға тұрап бүтім онтайым үйтін күн айы кәдеті келен тұттара турабыт. Оның кейі білейін, не ұяға кейі өхілақ кейі нұсқасы лоқтақ боладыған өйді бүллақ білмей. Оның өсі дағаны бұл маса сияқпыт өсі сайттан өсі кәңгей тұрарыр бағарабын. Кооператив үрін ағы үксеттен ұлықты оқтыру себеғей экологическай өттінен ұрас бәйі әхілгінан қатчыйыға бұланы кең бұйыл пілмен оңырыр сұяғы арыйыға салғы үлі баратурар Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақат Елвенте, Сунтар.